Menta perlokan waras pi ke kubur. Hak ke India ki jet ikun Rafael. Hajan kaput Pakistan. Kam ke Pakistani media. Bahir ki jet ikun Rafael jeng ke India. How line of control Kashmir. Ke report ke ong ki nong ikun jeng ke Pakistan ru. Kila penkrek hadin berditeki ketiki aircraft India. Hajan Pakistan occupy Kashmir. Ke jingjia kawan kat baka jingkanat kadang yaj. Hapdeng ki sipai India bersipai Pakistan. Halor ke Kashmir. Baroa ki sipai Pakistan bersipai India. Kila pelong ye ke jingkilan. Hapdeng berting ye katmah. Katkum na ke Pakistani media. Ki jet India ki kan randin no. Hadin berpenyeng ke Pakistan ki sipai jongka. Kani ke jingkam jong ke Pakistan kelempat pensyai. Bat barabor ke Pakistani media. Kapan mi ya ke kubur thok sepang ke India. Bat ye ki sipai jongka. Hadu mentah. Ka Indian Air Force ke kelempat penpai ketian ye. Halor jingkam jong ke Pakistani media. Katu kani ki Indian Air Force Airbase. Kilapan krek nak mentah ke jingekun bat training. Kani ke jingjia kalanang pensirsyu. Ya gajing piang wood hapdeng kini ke artileri. Gajing sakan mau ya ke arja ke kendai balakot airstrike. Kadang sa haduk mentah. Haga kam sipai bat kam political. House nam aja ke kendai. Bom ke Indian Air Force ya ke kam kileno Jaish-e Muhammad. Ha bentah ke balakot jong ke Pakistan. Ban keput ya ke Pulau Ma attack. Kadai ke airstrike ningkong jong ke India ha ke kendau Pakistan. Nadu ke themakat kendai sepak kat nyo. Ha ke basyarem ke Pakistan jong ke India. Ha ke wigeliang. Pelong Prime Minister Modi ke high level meeting bat ke Union Minister hadin ke Pahalgam terror attack. Kane kadai ke Cabinet Committee ke Baar halor ke security meeting nadu ke attack. Kae ke bayang halor kane kadai ke jingkot lang ye ke Cabinet Committee on Political Affairs CCPA. Ya ke CCPA laju kot ke Super Cabinet kate lakam ye ke kam politics ke Bashim Zanjar bat ban job ye ki plan. Ke meeting CCPA ke Bekadu kadai haus nam aja ke kendai ke bapenmi ye ke jubab ke India. Pekan airstrike ya ke balakot. Kubli Shibun, Storyteller, London Network, Daily Post.